Ub, mus tau muaj zog heev os, yog lawv tsis khi os. Ob niag ib tug txiv ib tug muam yom. Nws meej tso, muab khi mau taws. Yog, nws muab nws khi nws chim siab. Pw los pw nyuaj ho mus los mus loj, loj pw mas lub nqaij mob. Lawv tsis khi luag ntev ntev kom tuaj tau noj cov nyom na yom. Tus ntxhw muab thaij rau peb sawv daws tau saib ua ke na. Tus txiv tus loj loj yom. Ub, tua tus los ko yus noj ib hlis ua yom. Tag sawv daws yus tsev neeg noj na yom. Noj tsis tag yog, tej cov noj yog ciam koj na. Koj ntxag tab tom heev ko ne. Yog. Koj mus phab txiv heev na. Koj pab kuaj tso kuv pom ntxhi na. Ub, koj tej. Tsis pub mus. Qee no tsis pub mus ze hov.